pa na, Mark. Awan trabaho mitasan ka di. Wen, ang madagagara kay J Plaza. Ni, anyat gagarami, Jay. Adalamapan ko gatangan, Wendy. Anyat mapan mo gatangan. Mabalin ka di ka nagdamag-damag. Apelap dan nakagdamag. Karbangak nagdamag, ta asawa kakit nga rod. Inak gumatang iti sapatos ko. Tana dadalin ti may sa sapatos ko. Sumurutak. Sanan, mabitak lang. Di mo nga rod naramatan tilugan. Anya? No kayat mo, itulod ka, tasyakdag maneho. Ura gawid akmat ladagos, no di na kayat kakuyog. Sige, itulod nakbitan. Kahit na may tulod nak, umuna kanton nga gawid. Ang mga sabtag ti kumparay. Asino akong parem? Ay unay kalakid din aya. Damagan mo't aminan. Asino akong parem, kunak? Saanin? Di ka magsarakan. Basta itulod na nga rodain. No di mo ipaaramat tilugan kanya. Ay, Rosie, friend. Ada ni Mark. Aguro oray di tarwar ti department store. One side eh. Nag-text itay kanya. Oy, kanayon iti panagkuykuyog yung itinobyo. Awan ka di pa'y plano yung agkasar. Saan mi pa'y ang nagsaritaan ti may papan iti dayta, Zaldi? Anya ka matan. Saldi ka la saldi. Sayda ko Ay, wan gaya man niya. Sorry, Saida. Kasta apay nga adi ka pa'y lagkasar. Kat ka na yun, hindi pa nagkuy-kuyog yo. Ay sus, di ka mabutang iti bagbagada kuyog-kuyog, pakaalaan iti sikog. Wen, isungan na dam tadayaw mo. Di ka agpaspasikog. Aging ga adi kay pa'y nagkasar. Gets mo? Kunak tupay kat nga da babae ni Mark. Gusto tinabayagan nga atap ko. Dagiti awanan pain. Di na amo sinurot ko itinapanan na. Katejay, nagkuyog dan iti dayjay babae. Dagiti awanan pain. Di mo ko itibag ko. Alaag tayo so tipang bagsul ko kadakwada. Hangam, saan kaya marumbang? Diyak kaya ti makabasol. Gapulaan ka dagiti awanan pain. Mark, kasano no ang sikugak? Namin adun adaras ang nailawan ka. Pakaragsa ka kunay. Nagsikog kan, Rosie. Dita ka di pa'y agkasar, Mark? Saan pa'y nga ita? May nagsikog ka pa'y nga muna sa tanto agkasar. Di kagdanag. Takdarak tinaramit ko kan ka. Sabay ko mga rod, tagsikog kan. Tap nagkasartan. Mama, sina ako ni Mark. Wendy, iha, agsarita kayo pa yan ay bagi ti asawam. Di ka agdardarasudos sa mga dang. Di ka pa'y lagdisdesisyon ita. Kapudpudutan pa'y lati sitwasyon. Nasakit tinakam ko, Mama. Diyak pa'y lagawi di balay. Ala, adakan ka na ita, iha. Basta'y relax mo ti panunot mo. Ano kayat mo? Agpasyarta, tapno makailiw-liwag ka. Mapantay ti sabala lugar. Diyak kaya ti Rumor, Mama. Mala, sikati makam mo, iha. Gapo ka dito diyak may paya ni ti anak ti asawak. Isungay suksukat na kun, Mama. Nasisayat lang ang sina kami ngam ti kasya luklukwanak. Ay, jakmat ni Ramnama amaramid ni Mark ti kasya kan ka, iha. Nagdakal ti panagtalagkukan ko na. Ngam kasjay lagayam ti subad na iti kinasaya at takan ko na. Manja kon, Mama. Diyak kaya ti agawin. Tadyak kaya ta magkita ti awanan bayan na lalaki. Mama, ada ka dito ni Wendy? Nasaya at time may ka, Mark. Agsarita ta itinalapat. Ha? Ala, sumrak ka. Agyaman nak, Mama.
Apay, anaaramid mo tinang lipot iti anak ko, Mark. Anya tinagbasulan ti anak ko kan ka. Nakasingsingpat ni Wendy kan ka. Ultimo siyak nga inana, nagsayaat kan ka. Ngam apay akas tatar aramida. Mama. Saan ko nga ugali ti makibibiyang? Ngam jay anak ko ti agrabyado itagon daway. Iso adi mo kumatagidaksan ti panagdamag ko kan ka. Sinurot na ka ni Wendy. Kat nakita na kayo iti babaim asimrat iti may sa hotel. Pakawanan da ko, mama. Ni Wendy ti kasaritam. Pagsaritaan nyo anaimbag ti may papan iti dayta. Numapakawan na ka, swertem. Ngam no saanan, awanan ti gasat mo, Mark. Kasarita ko man ni Wendy. Di na kayat ti sumangukan ka. Ha? Ngam umay ka takadwaan ka. Mapantay ti silid nga ayan na. Anyat araramidam ditoy, Mark. Pumanaw ka. Tadyak kaya't makita ti panagrup-rupam. Wendy, pakawanan na ko, ma. Ayatan ka. Wendy. Kalpasan ti panangalilaw mo kanyak. Naturod ka pa'y lamang ibaga nga ayat anak. Awanan kay tipain. Sige, nawaya ka lang tamang kabil kanyak. Tapno may papas mo ti sakit tinakam mo. Barang mapakawan na pa eh. Wan! Amok! Saan ka may payan iti anak? Isungay suksukat nak. Saan ka nga isuksukat? Sige lang tati. Di na ko nalilawan pa'y. Iso pumanaw kan katagsinatan, Mark. Pangasim, sikat yayayag, Wendy. Anak lang ti ka sa pulak iti day diya babae. Ket no maipayan ng iti anak, sinakadagos. Anya? Madya talaga tirik na ka. Maulawag. Nasakit ti rusok ko. Agtugawak man pa. Rosie, apa yan? What's happening to you, huh? Maditirik na sayda. Maulawag. Kakatayan na ka. Ala? Nasakit ti rusok ko. Ay, ala. Ay, agpakadakan ka ni sir. Tagi na nakalaangan. Mabain na Ay, may kakidin. Takuyugan ka. Ipakada ka tani. Ay, sus, nagpusyaw kan. No kasta, masikog kan, Rosie? Juan Mark. Kinuyog nagtigayam ko ang nagpakita iti doktor. Agdoan abulan tin inawak. Iso siguro ang kastoy tirik na. Agyaman anak, at danton anak ta, Rosie. Mark, kasano nga ruditan? Masikog akon. Santa ka di pa ngagkalaysa? Di ka madanangan. Ikasar ka matatalagakat. Ang saan pa nga ita? Nasaysayat siguro. No kalpasan ti panagpas ngay mo. Sa tantog kalaysa. Ala! Amangan no awan plano na amang ikasarkan ka, girl. Tapay atong galibagam ti panagkasaryo kat adala ta irason na. Saan mat siguro? Amok apat-pat ganak ni Mark, Sayda. Agtalaga kan ko na. Di nakmat siguro si Kugan na saan nak ngay ayatan. Ken no talaga apaglulukwan nak nga. Saan ko man ang nagpakita kanyak, idinaamon na ama si Kugak. Pakaragsakan naman ti panagsikugkon. Iso apatyak aseryoso ni Mark kanyak, Sayda. Kat, amo ni nanang mo ti kasasaad mo, ha? Ipanagsikog mo, ha? Saan? Tamanipod pimanawak ijay lugar mi. Awanan ti kontak mi kininanang ko. Kat, talaga di mon kaya ti agawit iji lugaryo, ha? Diyak ka mo, Sayda. Ngamkas lamabutang akon nga agsubli ijay. Gapoy tinagalas nga aramid ti may kadwa nga amak. Nauyong ngamin kanya. Hay. Iso adyak kaya ti agawid. Aging gang adda ijay ti asawa ti ina. Wendy, kasaritan ako mama, please. Pakawanan ako ma. Ayayatan ka, Mark. Iso sige. Mapakawan ka. Agyaman ak bakit?
Nakasingsingpit ka talaga. Ayayatan ka. Sapay la ko mga rod. Tapod no timbagam nga anak lang ti kasapulam iti dayja babae. Promise. Anak lang nga talaga. Kasanon, no di na kayat nga itadkan ka ti ubing. Ay, wag ka. No kasapulan nga ikak iti kwarta. Aramidak. Basta maalak ti anak ko. Rosie, lalaki timpas ngay mo. Nagtaer nga ubing. Uwan nga rod. Kaingingas mo, Mark. Kaya, siyempre ha. Siyak nga ron ti ama. Iso asyak ti karupropa na. Nakaanak ako, Mark. Siguro, tong palamatan ti karim kanya. Apa nang ikasarmon kanya. Ha? Oh, Um, apa nagsanaay ka, Mark? Kwa, pakawanan na ka. Ladingitak. Ngem di ka mabaling nga kalay sa gaputad na nasawak. Anya, apay ngay talang ipagam. Kasanuak nga rutitan. Apay ngay nalinaw na, Mark. Sorry, Rosie. Ang anak lang ti kasapulakan ka. Anya, Di kagdanag. Sadyak baybayan ti anak ta. Nuuman nugot ka. Alag ti anak ta. Kat siyak ti bang padakal kan na. Ipay ko amin na masapul na. Pagadalag aging makalpas iti kolehiyo. apay ang naramid mo tigas na kanya, Mark. Pakawanin na, Rosie. Ay palubos mo nga ala ako ni baby. Da kami iti asawak ti mga padakal ka na. Kinapod mo na. Awan anak mi iti asawa. Kat amo man ti may papankan ka. Kat nawaya ka mang sarong kartoy niya anak na. Amo ba't iji balay siya kadi? Intodok idikan kan ti balay mi. Kat ikang ka iti kwarta. Kas bayad ti anak ta. At 50,000 pesos sa amin dahita. Sige, tapadunutag pa yan impag, Mark. O sige. Basta alam mo dahita kwarta ha. Parakan ka dahita. Ala ka, Rosie. Sumanang iti anak mo. Amunan samat nga itid mo iti amana. Awan na pintas ang masakbayan na. Nagtalinad iti sidan ko sa Ay na, makapasangit. Anya mga mina. Apay nga mina di ka nagananan. Kaasi ka laka nga rudan. Ken to'y anak mo, maisinan tukin kan. Ha? Aday tanti kotse ni Mark. Ala, asawa na siguro di kadwa na dim saan. Ay, anak ko. Pakawanin na ko. Rosie. Adwak ti asawak. O anya. Naisaganam ka di amin na nakagawa ni baby. Uwan. At amin di tabagdag iti gamit na. Oh, adoy. Nayon di kwarta nga indad di asawakan ka. Agyaman. Oh, Mark. Alam mo di kag. Taubag mo ta ni baby. Okay, honey. Dita kayon! ay Rosie, di ka agtaray. Ang mga numay tublak ka. Ni baby. Timaray mo ta ni Emma dayo. Rosie! Mabit lang! Kasano day to yan, Mark? Intaray nanti kwarta. Inalilaw na taday siya babae. Awanan pain. Ay, excuse me Di mo kumamat pagsawa ng tikas na tigayim ko. Takurang pa'y day dya kwarta abaya ti panangalilaw ti asawang kunkwana. Apay ti kunayo pakaragsakan na tikas dya nagbanagan na. So please, don't say bad words ha. Tasyak ti makalaban nyo. No di na kayat nga itid ti anak na. Di yung mabaling apilitin. Uwan anak ko. Saan ka nga itad ka na ko? Sorry anak ko. Patpat gan ka unay. Diyak ka ba ulan ti mga ipadangot kan kay di amang.
Oray agrigatan nga patpada. Basta makadanna ka, anak ko. Patpatgan ka una. Ay, agyaman nak. Kung naglakit din no itad mo ti anak mo kadakwada. Diyak ka ba ilan sa ita? Kasta ati rumbang. Sikatin na ni baby. Iso sikati rumbang nga ayan na. Wan sa ita. Kat ikarigatak asuportaran ti anak ko. Amok adi na kami baybayan ti Diyos. Well, di kagdanag, tadak agayem mo. Agingkat ka ba lang, tumulong nga kada kayo nga agina. Oh, kasino day ta mawawagkan ka, Mark? Ni Rosie. Anya, no kasta? At dapat lang kontak yun itong galmaysa? Ita lang nga umawag. Jack kami na i-delete ti number na. Hala, song batam, tadanggag ti bagana. I-loudspeaker mo. Wala ni. Hello? Hello, Mark. Agpakpaka asiak. Awan sa baling asit gak no di si kalaang. Kasapulak ti kwarta. Tapaggatang ko iti diaper kan gatas ti anak ta. No kumanga mintainted mo kada kami, di awan ko matipagparpare ko tamita, Rosie. Agpakpaka asiak, Mark. Mangtad ka kumaiti suporta ti anak mo. Uray pang diaper kan gatas laang. Agsapsapulak pa ngamin iti trabaho. Awan ti maited ko. Sobrang din ted ko 50,000. Plus 20,000 nga inted ti asawa. Kundi ka nagtungpal iti saritaan tayo. Inalilo na kami. Inggatang ko iti kasapulan ti anak mo ti intadyo a kwarta. Gusto da jayan. No kayat mo asuportarak ti anak mo. Ited mo kada kami. Sige nga, Ruden. Bye. Inindip nan. Basol na matlaga. Oh, adtoy Rosie. Igata mo iti kasapulan ti anak mo. Agyaman nagsayda. Nagsingpat ka gayam. Sapay ko mata makasubali takto iti kinaimbag mo kada kami nga agina. Ay na, di kiti pagsayatan ti anak mo ti panunutan. Libre lang nga Ruden ti panagnaad mi dito boarding house mo. Tila mait-itid mo pala kada kami. Ay na, masya nakarod kan ka, friend. Ta irresponsable mo ti lalaki nga ama ti anak mo. Wan nga Rod. Ngambay amon da dyan tao. Sana bale, taagtrabaho akton. Kasanon ti anak mo nagtrabaho ka? Nakisarita ak iti nagaplayak ijay plaza. Mabalin ko kanu nga ikuyog ti anak ko iti panagtrabaho. Anya trabaho maya? Para innaw iti may sa restaurant, friend. Oh, ato'y Rosie. Ada krib ti ubing dito'y asa na maususar. Ditaan ti pangikami ti anak mo, ha? Agyaman nak, Sir Aga. Awan ngamin pangitalkak iti anak ko. Awan problema iti dayta. Mawatan ka, balasang ko. Agyaman nak, tata. Ay ala, nagadumit ang makan nagitinsangpet mo, friend. Unsay da, intad ti boss ko. Intad na dagiti daduma asubra iti restaurant na. Ay aguray ka man. Lalaki jay boss mo saan? Wan, lakay abalo. Ay sus ka, ang mga nukursunada na ka. Anya, si Kamet. Gaputa intad na dagita ataraon, agkursunadan kanya. Di mat ko naman nakasingsingpat kan ka. Kada kayo iti anak mo, Wan, ngamjak kayat ngay kan iti sabali akay papananday jay. Takas na tatang kunday jay. Ay, who knows? Malay natin. Ang mga no isinti ka forever mo, Ay, Nagtal na ka man. Tila ibagbagamat sa ita. Wendy, itay pa ilan na uli maka. Anyat pang panunutam, honey. Malaglagip ko nga min dyan anak mo kan ni Rosie, honey. Ha? Kaasi di ubing. Inosente. Awan amo na kadagiti mapaspasama kita. Iso nga, apay no ikam iti suporta. Kaasi man. Sanan, agrom da dya babae.
Sana nagtungpal iti saritaan mi. Sinaor na tapay. Inala na ti kwarta. Kalpasan na, di na inted ti anak ko. Anak mo lata dayjay. Isa suportaran ta. Saanan ko nakmet. No kaya't nasuportarak ti ubing, ited na kanya. Tadata ti mang padakkel. Rosie, agpukawak iti sumagmamanungal daw. Iso ati pailaan ako ti kadwayo dito restaurant. Pasyarek ti dadumapay a branches ti restaurant ko. Wan, sir. Ken ungayam, agsukat kayon ton iti waitress iti trabaho, ah? Isunton ti agbalin na dishwasher, tas ikantulatan ti para serve iti makan. Ha? Apay ka di, sir. Ni Elsa ti sigo na para inaw iti awan kapay. Sinukatan na lang ti pimanaw ang may sa waitress. Isugag sinukat kayon to iti trabaho, okay? Wan, sir. Dayjayan ti anak ni Sir Aga. Isugayam day ti bagbaga ng anak na. Naglampong. Kan oray ti barbas kan iming na. Nagatidog. Ha? Kit-kitaan na. Agtrabaho akon. Kasla strikto. Kanayon na akitaan. Sip-siputan na siguro no agtrab-trabaho ako ano saan. Kumay ka man bit dito ading. Ay, abanak. Ay, uwan, sir. Mabit lang. Apay ka di, sir. Anyat nagan mo? Rosie, sir. Balasang kakadipay? Single mom, sir. Agpadatang rod. Ora siya, single dadakmat. Adamay sa anak ko. Sika, manot anak mo? May salaang, sir. Agpadata. Sige, ituloy tanto ti agsarita inton Madam Dama Rosie, ha? Asikas rumpay dagiti agsasangpet a customer. Uwan, sir. Nasingpat matgayam ti anak ni Sir Aga. Kunak ni strikto. Nasingpat gayam. Ala, Rosie. Intulod na ka manan di kotse ang suitor mo. Oy, nalaggasat kan. Bak nang jagararam kan ka. Kunak na di lakit ang kursunada kan ka. Jagayam anak na. Sana all, may baknang na nag-aaram. Oy, agsaw ka mat Agisam-isam kalatan dita. Kinapod no na, Zayda. Inaklon ko ni Romel. What? Os, talaga? Uy, ang gara Swerte ka, girl. Ayam sa bagay, napintas ka. Ken gwapo ni Romel, isang agbagay kayo. Ken agpada nga damay sa nga anak yo. Match na match. Agpada kami pa'y apinanawan dagiti ex na. Ay, flang. Pinanawan na ka, tinakasikogan ka. Pinanawan da matinobyam, tanaki asawa iti sa Bali, jay girl. Iso a perfect match kayo. Siya kung ti mangimaton ka dagiti negosyo ta, Rosie. Tay pamaysam ti mga sikaso ka dagiti anak ta, ha? Kan masikog ka. Diyak kaya ta mabannog ka. Wan Romel, katagyaman ako unay kan ka. Ngamin, nakasingsingpet ka kada kami iti anak ko. Anak ta, kunam. Taim bilang kon kaspudno nga anak ti anak mo. Kasta akmat iti anak mo, Romel. Ipatpatag kayo adto nga iti anak mo. Agyaman na ka. Kat ita, sikog mun ti ading dagiti anak ta. Manayunan ton dagiti duwang anak ta, Rosie. Anay ko, kasangsangpot ko pa ilang. Aga mapingagtumpa ka, Dagos Wendy. Aglablabas kan, Mark! Naminado na pinakawan ka kadagiti pa ng liplipot mo kanyak. Ngam talaga gayam adi mo may katiki na babae, Rom!
Ha? Sinurot kayo iti na dya babae. Kat hotel man ang disimra kanyo. Awanan kayo tibain. Wendy, anak lang tika sa pulak iti dadya babae. Kasta ka na yung ti palusot mo. Tunggal matiliwan kayo iti babae. Kasta ti bagbagam. Ngam na ibaga ka mga punta iti anak ta, di mo kayat. Iso sige, itad kunti waya-waya, Mark. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Wendy? Agsira talangan. Nadudugo na yung tiriknak. Gapoy ti kanayon na po ng paspasakit mo, Mark. Saan ko mamat akas tat ibagbaga mo, Wendy? Sika lang ti ina. Uy, Bod! Sana po na itataka na kapasakitan. Iso, Houston, naumakon! Kumboy, sir! Ma'am! Kumboy! Itayak pala dito palengke. Agam tal-talo pala na kumbuyak. Barok. Kargam ka di da kita? Kaya't mo ti agpakumboy balong. Ay, urayak da mami kan dadik, tata. Banbantayak laang to'y kargami. Sige. Urayak mo tan ida. Tamangan no kaya't dati agpakumboy. Nagtaar mo tan da ito, no? Dilo anak. Umuna ako ni Jekotse. Tay kargat lagi ito yung Jekotse, ha? Orayam da mamin dito, Iwan. Wan, daddy. Sir, agkong pumbuyak. Agpakumboy kayo? Sana, sir. Kabalan nga pagkatan ti kargami. Ken asidag lang dito ti ayan ti kotse. Angelo, orayam da mamin dito, Iwan. Sige, daddy. Angelo, anak. Rosie? Mark? Wala, siya ka. Asawam ka di jay lalaki? Wan. Nakiasawa ka gaya man. Wan. Kat upatan ti anak mi. Basta ka di. Angelo, anak. Mapan kan ijay kotse. Alaam da ito. Wan, mami. Iso ka din ti anak na jay. Wan, Mark. Iso ni Angelo. Kaya't ko kumama kasarita, kan maarakop ti anak ko. Pasensya kan, Mark. Ngamjak pa'y nakasaga na amang yamam mo iti anak ko kan ka. Kanjak kaya't amabigla ni Angelo. Sapay ko mata maawatan nak, Mark. Jak ipaidam ti anak ko kan ka. Ngam urayan ta kumati umno apanawan, apanagam amuyo. Owen, maawatan ka. Sorry, tinagkuranga kiti kalabas. Wan, maawatan ka. Tapamilyado kakat nga ron. Awan problema iti dayta. Kansa na bale, tanaragsakak itan itisidong tinadungo unay nga asawa. Kan amadagiti anak ko. Naimbag ka pa'y. Ngam siya, nagsina kamin ka ni Wendy. Isong agkatang-katang akitan. Tanay katak iti sigod at trabaho. Gapo iti kanayo na panaglanglangan ko iti. Isong agkumkumbuyak diti palengke. Tapno adda pangalahak iti pagbiag ko. Ay katwan aganos ka, tatalaga akastan. Pagrigatan ti kwarta ako nada. O sige, panawan ka pa. Nakapapal ni Rosie. Napinta siguro ti biag da ita. Dakalan ti anak mi. Agam oray kaya't ko nga rakupan. Mabaynak. Tado tinagkurangak iti anak ko. Sapay lang ko ma. Tamapakawan na to ti anak ko. Nudumtang to ti aldaw apanagam amumi. Anyan ti kasto nagbambanagam ti biag ko. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao.